sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, duang road crash na irehistro sa magkasuway na munisipyo sa Camarines Sur. Kontrobersyal na estruktura sa pribadong lote sa Barangay San Francisco, Siyudad kang Naga may historical significance. Mga sospek sa pagpabakal subot ng illegal na droga, arestado sa Naga asin Camarines Sur. Second semester kang Naga College Foundation College of Accountancy and Finance pinunan sa Sarong General Assembly. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Saro ang pinagbawianin buhay sa road crash sa Banawaan in San Jose, Camarines Sur, kan Subanggi. Natulos man sinimbag nin saro pang road crash sa Banawaan kan San Fernando, Camarines Sur, kan Sumagong amay na pagkaaga. Ang detalles aramon sa report ni Melvin Machado. Dead on arrival ang driver asin sulong lunad kang sarong Isuzu Highlander na pinagbisto sa report kang San Jose Municipal Police Station na si Efren Dizon, residente kang Barangay San Benito, Gowa, Camarines Sur, matapos maka-head-on collision kay ni ang JC Liner bus na pinagmamaneho ni Vivencio Sierra pasado alas 9 Kasubanggi sa kalaban kang Fentebella Highway, Barangay Buklod, San Jose, Camarines Sur. Suzuki Fire Officer 1 Ryan Reliora kang San Jose Bureau of Fire Protection Emergency Medical Section kinaipuan pa ng guyudo ng bus para matukal sa pagkakasalpok kang SUV asin mahali ang naipit na driver. Ako gani, halos nakasuksok pa po talaga sa makina ng crosswind man sa mismong inutan, mismong kayo kang bus. Kinaipuan man pong atraso ng sa bus para makapenetrate po kami ng extrication. Halos garo yupi na po talaga kaya. Sa San Fernando, Camarines Sur, head-on collision man ang nangyari sa sarong kagsawa bus na pasiring probinsya kang Albay asin Isuzu L300 sa Kalabaan kang National Highway sa Barangay Plansa kang nasabing Banwaan. Susog sa driver kang bus na si Larry Benosa. Alas 4 pasado na. Hali kami sir sa stopover mo sa Libmanan sa Batot Restaurant. Duman po kami hali. Nagribay ka mo ni... Bali, yun ito. Paghali mi ito may booker kami sir na nakatukaw sa jamset. Nag-ulay-ulay kaming duwa. Igapot niya ako kung saan ang inot na may pasayerong ibababa. Sabi ko may naga kita, sabi ko. Nalagpasan ko na sir, habang binabaybay ko ng highway kang Pamplona, lagpas na kami duman hanggang sa nakaabot na kami kang San Fernando Arco. Iyon na ito sir, so dito na kurbada baga po kang San Fernando nang ito. Iyon na ito, so L300 na nagdangadang sa muya talaga. Sabi kang kay Riba kong booker na ano niyo. Ngayon babanggaon nga kita. Nya ako iyo sain kita digday, sain kita. Day kaya ko kitang ibang maanuan. Pag kinabi ko niya auto, abot mangray kita ka. Huya na ba niya ako makaskason. Pag kinabi kong wala, yaon man may parating naman po sir na sarupang ban. No choice ang ginibo ko. Kaya sabi kan mga pasahero ko, tama ang ginibo mong 'yon. Na magpreno ka. Full stop ako naman sa tao. Pag full stop ko, manggaya ito. Inabot manggaya kami sir. Kinaladkad kami duman sa sa gilid. Daradara niya pa sa bumper kang bus. Tapos so body kang ban niya, minawalat pa nga sa estribo. Nakadukot pa duman. Tuminaririk po sir suban. Nailing ko sa side mirror. Niya ako, Lord, tuminaririk suban. Kaya suban na ito, susuking L3. Ang way na ka ito, bako na pasiring dumam. Uminikot. Opo. Pasiring duman sa dalaga. Siya nabat nangad kami. Ang driver kang Isuzu L300 na pinagbisto sa report kang PNP na si Emerson Hamblosa asin 4 na pasahero ang pinagdaraman sa Bicol Medical Center huli kang seryosong tama sa saindang mga lawas. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dainaman pinagsaro-saro ni Police Major Emilio Indrano, Chief of Police kan San Fernando Municipal Station ang saindang ginibong intervention para mabawasan ang bilang kang road crash sa tinampong sakop kang saindang munisipyo. Poon sa boundary kang Pamplona, Camarines Sur, hasta boundary kan Milaor, Camarines Sur, igwas subuot ining 5 kilometrong distansya.
Dakol na kitang nirekomenda diyan para mapa-improve ta ang kang San Fernando. Although halipot lang po ang highway ta. Nasa almost 5 kilometers lang yan, more than 5 kilometers from boundary of Pamplona to Milaor. Pero sabi nga ni, dakol ang nangyayaring vehicular accident dahil taman po yan kontrolado. Padagos sa mga bareta, natuldukan na ang diskusyon kung igwang historical significance ang kontrobersyal na lumang estruktura sa lote kan Pamilya Enrile sa Barangay San Francisco, Siyudad ni Naga. Ini matapos isumitir na sa Sangguniang Panlungsod ang committee report ni City Councilor Jose Perez. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang naging paliwanag ni City Councilor Jose Perez, Chairman kang Committee on Culture and the Arts, sa labang proseso ng pagdangog subuot kang sa iyang komitiba sa mga pabor gabaon ang istruktura nakatindog sa loob kang pribadong lote sa Barangay San Francisco, Siyudad kang Naga na pagsasadiri kang Pamilya Enrile asin ka mga kontrang gabaon. Sa report kang Committee on Culture and the Arts, igwain ng historical, cultural, and architectural significance sa nasabing istruktura sa nasabit ng lugar. Pinaboran ini kang gabos na miyembros kang Sangguniang Panlunsod. Iyo po, unanimous po si naging desisyon, may pong opposition na igumananggad ng historical, cultural, and architectural significance itong stone buildings po duman sa Barangay San Francisco. Huli kay ni sarong resolusyon ang hahamanon kang Sangguniang Panlunsod kang Naga na ipapadaraman sa National Historical Commission of the Philippines na iyong madesisyon subot kung tutugutan ining gabaon. Magibo po na kaming resolution, si resolution na igwang cultural significance, isusumiter mo po sa National Historical Commission of the Philippines, and then yaw na po sa idambola. Kung ililift ninda o dahil ililift itong sis and this is order. Tayo po yan si talagang objective kang samuyang resolution. Ang nasabing istruktura ang ginibo subuot kang panahon din Kastila. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, andaman subuot ang lokal na gobyerno kanaga na magtabang sa developer ka nasabing lugar basta da ihihiroon ang nasabing istruktura. Mismo man subuot si Naga City Mayor Nelson Legacion ang nag-asigurar kan tabang hali sa lokal na gobyerno kanaga. Kung kay po nila tabang mi, yaon po kami kung sagkot sa makakaya mi. Primero, ikaw po kita ng lay about tax incentives sa conservation ka mga landmarks. Ayun po. Sa iba pang bareta, nakaabot na sa kaaraman kang Naga City Police Office ang subot nagpapadagos na surugalan sa peryahan na yaon sa bakanting lote kan Barangay San Francisco, Siyudad ning Naga. Siniguro kan liderato kang Naga City PNP na sa indang tatawan aksyon ang report o sumbong na nakakaabot sa indang opisina. Nagkaigwan ng peryahan asing karnabal sa nasabing lugar durante kan Peña Francia Fiesta. Sa pagbabalikan news break, magkakasunod na anti-illegal drug buy-bust operation inilansar sa Naga City asin Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nagpatanid ang Department of Health Bicol sa pekeng Facebook page kan ahensya asin pinagagamit ang Malasakit Program Office. Susog sa DOH ang nasabing FB page ang daikonektado sa saindang ahensya asin pwedeng sa ngatanin kaso ang mga nasa likod kaini kung padagos ining ipapalakop. Pinag-abisuhan man ang publiko na sa mga lehitimong platform sana kan mga ahensya magtutubod asin magkuanin impormasyon. Sa satuyang police report, sarong drug surrendery asin high-value individual arestado sa magkasuway na anti-illegal drug operation sa Naga asin Milaor, Camarines Sur, kan Subangi. Ang detalyes aramon to sa report ni Melvin Machado. Mga alias na Lita asin Butterfly ang gamit subod kang suspect na si Melissa Arriabad, residente kang Santo Domingo, Milaor, Camarines Sur, na naaresto ka Subangi sa pinagibong anti-illegal drug operation asin nabakalanin sarong sachet subutin illegal na droga na may street value na 1,000 pesos. Kinumpirma ni Police Captain Anthony Besa, Deputy Chief of Police ka Milaor PNP, na dati nang naaresto kang taon 2017 ang suspect na sarong drug surrendery. May previous case na po ni, so dati na po ning nadakop kang way back 2017. So may mga alias po na ginagamit na alias Lita and alias Butterfly. So halos monitor mo na po niya talagang di mangrari siya nagpunta sa pagbibita asin pagpapabagal. Drug surrender rin. Drug surrender sir. Sa siyudad ni Naga sarong 32 anyos na soltero asin residente kang Isbukoy, Barangay Sabang asin konsideradong high value individual ang naaresto kang Police Station No. 1 sa Zone 3, Manga Street, Barangay Santa Cruz asin nakumpiskaran nin kabilugan na 3.8 grams nin subot shabu na nagkakantidad 25,840 pesos. Ang suspect ang nasa custody ngunyan kang Naga City Police Office, Police Station No. 1. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, 20,400 pesos ang estimated street value kang 10 grams nin subot shabu na narecover sa suspect na si alias Nonoy, 24 anyos, soltero, asin residente kang Zone 1, Barangay San Vicente Norte, Iriga City. Matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa Pagsingitan Street, Barangay San Ramon, Baaw, Camarines Sur, Kasubangi. Pinanginotan man kan Baaw Municipal Drug Enforcement Unit ang pakikipagkoordinar sa PIDEA Camarines Sur kan nasabing drug buy-bust operation. Sa iba pang bareta, sarong summer-themed General Assembly ang pinagkondusir sa pagpuon kang second semester para sa mga estudyante kang Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance. Ang detalyes aramon to sa report ni Campus Correspondent Jamaica Angeles. Summer vibes. Iyan ang Darakan College of Accountancy and Finance sa indang pinakainot na General Assembly ngayon ikadong semester ng academic year 2023-2024. Ang assembly na ini dinagdagan pa kan mga kawat e sinkwela na iyon nagtaong kaugmahan sa mga estudyante. Si Hanilin Moratalia, freshman na nagpapadago sa Naga College Foundation kan sa iyang pag-eskwela, nag-istorya kan sa iyang pinag-agihan bago maka-enroll para sa ikadawang semester. Accomplished clearance form po with signatures na po sa lahat po ng dapat puntahan. And also po the down payment of 3,000 pesos po. Thankfully po, nakapag-down payment pa din naman po kami, nakapag-enroll po. And another obstacle po siguro is yung haba po ng pila sa accounting office. Handa man subuot si Hanilin na tubangon ang challenges. I believe that I am mentally prepared naman po since the Christmas break was long enough for me to take a rest and also adjust mentally for the second semester. Tuloy lang, laban lang. Iyan man ang muot ipaabot kan 4K student na si Anthony Lizardo para sa mga lower years. Tuloy lang, laban lang, kaya niyo yan para maabot niyo rin ang fourth year at makapagtapos din kayo. Enjoy mo lang kasi kung hindi natin enjoy, parang mawawalan lang ng halaga yung ginagawa natin. Sa samuyang pakikipag-ulay sa saindang Student Council Governor Mr. Sean Christian Atiliano,
dakol pang mga bagay ang mas mang-asahan kan mga estudyante sa saindang departamento. The main purpose of this activity is of course to instill knowledge to the CAP students with regards to our department, our core values, our vision and mission. And also, we want the CAP students to enjoy. So we prepared a lot of activities for them to enjoy. And also to present our plans for this second semester of academic year 2023 to 2024. There are a lot of things to look forward. We actually done planning about it, so please look forward to it and stay tuned. Mas kadikit kumpara sa nakaaging semester ang bilang kan mga enrollees alagad nagtutubod ang NCF College of Accountancy and Finance Department na madadagdagan pa ini darakan padagos na enrollment sa NCF. Ini si Ja Micah Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nagingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.